Tini le kongrai maimo ni baoh panda wo bari khe rangma rao krungthai rao kchaih ye tong mi, kau se srai srai ong ya, rangma se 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 ong ye tong, aro bo ye, nang khna chomai di kaham khe. Joto no bai YouTube channel dei khe lamchak sa ou. Tini yo kaukma the thai ni sa ni hingmo le chini Bru rao Assam, Mizoram, Tripura wo tong ye chung bangma kaukma chung salai ou, Kaubru chung nang hing ye. Akhe tini yo chung bo rajaha wo tongnai rao no bari khe sa ni choungmo le Bru rao bangma NGO tong ou. Are pho tini yo Kaubru nang hing simo le mma ni kau chung mthang ye tongnai nang hing si ou. Are pho tini yo official khe ye Kaubru nang mi hing ye bukti office wo thanng ye chung Kaubru no se nai, official khe tang ye tongnai. Abo dei khe chung nuhmo ma de tong, bo no chung bari khe chih ye nai nang ou. Ma mi khe chung tini yo rajaha wo chung nuh ou, Bru society rao bangma NGO mthoh rao tongpai ou. BSCO, BSM, YBA, Maikhlummo, Songrongma, tre tre bangma tongpai ou. Are pho tini yo Kaubru no nangmo ni baoh ye official khe thanng ye saing ye tongnai de tong, chung bo no sa chih ni nang ou. Akhe krungha media, krungha newspaper rao pho Kaubru saingmo, lekha soi kha khe ye rilaimo khe ye nuh ya. Are bo ye tini yo Bru ni baha baha le intellectual lekha krung rao se chini kauthai rao no bini copy khe ri ye tongmo ni baoh panda wo bari khe ye chung sithai nang ou. Are bo ye chung buskang wo le Kaubru no brekhe saing khe chung mai khouh nai, abo no se chung lama hinglai na. Ma mi hing khe joto suh sinai rungnai hing ye tongnai rao, brang se official dei khe hing ye Kaubru no saing khouh ya ong khe brekhe chung mai nai. Akhe chung mma ni kau hing ye chung sa ye tong ou. Akhe chung saing khouhmo kroima ni sbo chung no ri nai. Chung samung tangmo kroima ni chung sbo ri nai. Akhe chung lama him tau hinglai ye, sainglai ye, YouTube, WhatsApp rao wo chung Kaubru no chung sainglai ye hamyag ye tongmo le chini ortho kroi. Ma mi hing khe official khe ye khaihgruh ye chung lekha soi ye rilaimo bo kroi ong khe, abo ong khe se saingmo ni proman tong nama khe ye chung saimarma samarma kauthai tong ou. Tini yo state sorkar ni ching yo de, central sorkar ni ching yo de krung ri ye Kaubru no chung no ma ri nai, Kaubru chung no recognize khe ma ri nai hing ye chung sai ni nang ou. Akhe chung lekha bai khe ye soi kha khe ye office wo lekha pom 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 khe bera ya mani. Chung bodei khe tongmo bai le chini Kaubru chung bekhe mai nai, akhe Kaubru develop chung bekhe ong nai. Aro bai Kaubru develop khe nma ni baoh panda le chung sorkar ni ching yo mai khoh nama khe ye, tang phuh samo dei khe ye, soi kha khe ye, official ni ching yo, language department ching yo, language center, aro ni ching yo chung souhri khaoh ye, chini Kaubru kauthai saingmo ni lekha chung phnuh ni nang ou. Ang le tini jora pho chini Bru NGO 29 years kaha, tini jora pho saingkhouhmo rao khna ya, bodei khe lekha rimo rao pho nuh ya khou. Are bo ye chung joto Bru tongnai rao choungsrao ye nai na. Rajaha wo se Bru le gbang ther hing yagmo ni bsing yo pho no, tini jora pho nai di chung bro souhpai ye tong. Akhe skang wo pho no ma sa ou, bosi bosi le chini Bru rao minister mai ou, himba bo taoh wo, wo le chung montri kroi khe se ma tong ou. Chini je department keha wang khe tongmo, abo montri pho chung mai ya. Are bai abo department keha wang khe chung tongmo le, je sorkar phai pho chung se demand khe ye la ni nang ou, abo chini seat, chini montri keha, abo le chung la ni nang ou. Are bai chung joto siphlai tongnai ni baoh panda wo, bai ni YouTube nang raisa chini paithaohmo jora nai ni baoh panda wo, akhe joto nai tongnai rao no, khakchangmo yaphaihphi ou. Akhe boro samo kromo tong khe nang joto comment khe salai di. Bono correction khe nai ni baoh panda wo kromo tong khe, akhe chamo tong khe bo nang joto ni thing yo tre phaing mai nai ni baoh panda wo phaing saingphi ou. Bo YouTube channel ni dei khe nang joto no khakchangmo yaphaih ha, boro no.